Universidad di Aruba a anuncia nan Master of Business and Administration Studies. Esaki lo cuminsa na augustus proximo, pa cual lo tin un lectura pa asina amplia mas riba esaki. Elabora riba e cursonan cu nos ta duna, e vaknan cu lo wordo duna, con esaki lo wordo duna, di ki manera. Señora Dòkter Di Pietro tambe lo ta ei, cu ta un docente di USC, cu ta un guest lecture den e program. Den añanan anterior unda nos a haci MBA e tambe ta tei, dus e lo elabora di su banda di parti di USC, University of South Carolina, con nan ta contribui na e programa di e MBA cu lo cuminsa na augustus. Sidonan pa drenta e Masters in Business Administration ta tin diferente. Esun prome, esun mas importante ta obviously bo mester di un bachelor's degree. Un bachelor in science, bachelor in arts, sea di Hulanda, sea di Merca, that doesn't really matter. E un persona tambe mester di por lo menos dos aña di experiencia di trabou. E persona mester entrega tres carta di referencia di su doño di trabou of di docentenan di anterior. E mester por scribi un carta di motivacion indicando tambe dicon e kier haci e programa. E programa ta na ingles, dus obviously afinidad y conocimiento di idioma ingles ta importante pa por sigui e collegenan cu ta wordo duna na ingles, completamente na ingles. E estudio aki ta uno di dos aña y ta part-time pa asina tur esnan cu ta labora caba tambe haya e oportunidad di finalisa nan estudio den e ramo aki. Nos a spera solamente cu e horario lo ta klop si, pasobra e biaha ta part-time, pero ya ta ora di trabou anyways. Dus tene bon cuenta cu esaki.